Pasang. Pasang. Lu berantem aja biar gua ngikutin, iya. Baik. Anak kurus main di tengah hari bolong. Bang, ini jurus asli Roblox. Coba gua pengen tahu. Oh. Astagfirullahaladzim. Bang Aryo enak, masa gue ketapang monyet. Gua ganti. Apaan? Gara-gara sebotol minum. Iya. Ayo botol minum gambarin. Enggak boleh mabok lu. Nggak boleh. Enggak boleh, haram. Musik. Ayolah. Tahu gue silat deh, ikut gua. Di mana? Ikut gue ke rumah gue. Lu baru datang ya. Datang gue. Seenak aja lu baru datang main nyamber-nyamber. Pet, pegang pet. Tuh, gue pengen ikut, pengen tahu. Ngomong-ngomong apa ada kan saya mah. Ini dari mana? Ini dari mana? Ini apa juragan lu? Tenang juragan gue lagi godokan tuh. Ngomong-ngomong apa? Oh, ada lagi. Alhamdulillah wa syukurillah kalau ada lagi tuh. Oh, ini belum. Ya gua nggak kebagian ini. Oh, banyak lagi tuh dia. Lu bantuin. Ayo, tuh, pegang. Ayo. Lu pengen tahu namanya palang pintu? Ya, lu pengen tahu, lu pengen tadi lu pengen tahu makin banyak. Nah, ikut gue. Mana? Ngecat tembok. Ngecat tembok. Kuli bang, kuli. Bang, sayur kelor enak dimakan sampai lagi tambah ikan pedak. Terus pelor kagak mempan kecuali kalau diberi janda. Ayo maju lu. Kalau ngomong suka bener. Emang bener, Jer. Oh, jadi abang palang dadanya? Palang pintu gua kepret tuh mulu lu. Pintu, palang pintu. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, biar saya yang patah-patahin. Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang ada yang bisa kalahin. Coba buktiin. Coba buktiin. Musrik. Musik. Oh, udah ganti. Ganti dulu. Cukup. Lah, segitu doang. Kalau main nonton YouTube-nya. Malam itu gentar. Promosi aja, tahu lu bentar. Tadi yang jalan siapa? Pindah dong ke sana. Kan kita mau ya. Hah? Kan maju. Oh, tenang aja lo. Tenang. Tenang lagi merokok kantong. Berarti itu baru. Kagak lecek. Wah, tenang aja. Warna merah. Mana? Walaupun segini juga mudah-mudahan berkah. Amin. Yang nyawer. Lu sono, jangan ambil ya. Punya gue. Aduh, kodok lu kalau makan kalau duit hijau lu. Ah, enggak punya gue. Lu 50.000. Kalau dikumpulin 50.000 apa? Apaan? Lu gocap, lu gocek, lu tuh lu kayak apa lu? Aku sedih. Aku sedih banget katanya lu. Ayo mana? Yang mana? Dia, minggir. Gua lagi nyepu duit. Lu mau ngapain di sini? Mau ngapain? Kang Derman lu menangin ya lu. Gua demen nih. Woi, lu kenalin sama gua kenter. Oke, jadi. Bentar. Jam gue ada Spanyol pegangin. Spanyol. Lu mau tahu Spanyol apaan? Spanyol nyolong. Kali tahu dia bego ngomong aja. Tuh kan. Dari sini bebas. Enggak bisa kita, enggak bisa. Tahan dulu. Maju lu. Ah. Orang lu kenalin nama gua kepet, Ya. badan gua hitam, mata gua jeli. Wes, Gua musuh gak cari, Bang. Tapi kalau ada masuk kelar. Wes. Jalan-jalan naik kereta. Di kereta ada buaya. Nggak jadi naik, Bu. Lu pantun yang benar. Ada buaya sampai udah gua mau. Ganti yang benar. Pasang kebobolan lo. Kuda-kuda. Ya udah sama aja, gua mau tanya kuda sama gua berapa kakinya? 4. Sama. Pasang. Pasang. Lu berantem aja. Lu berantem aja biar gua ngikutin, iya. keluarin. Aduh, minggir. Nah, nanti aku minggir. Yang lunjak kan? Lah bodo amat orang mau dibayar. Lah kan dibilang ah, dibayar cepet lagi. Lu kaki udah tuh nggak kena. Parah bener. Lu makan mie habis. Pegang sih akan diambil. Oh iya, alhamdulillah. Hei, Apa lo? tar bunyi petong bawa tuh. Apa jelas ya? Tar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Artinya Jauh gua tembak dekat gua potong nyari bang el geletak gua rombongan Bang Rio paling gotong. galak juga lu. Gua galak. Belum ngopi. Buset, Belum sama. sarapan. Bang rambut panjang jangan dikepang ya, ambil pita dalam laci. Ning atuh Bang Rio lo bawa balik pulang daripada tar malam gua kawinin sama banci. Sembarangan Bang Rio. Sembarangan nih. Gak bolehan. Itu namanya LGBT dilarang sama agama. Gak boleh begitu. Boleh. Bang nonton lenong di sawangan lobang lindung biar saya pancingin. Artinya? Lu kalau ngomong jangan sembarangan ntar lobang hidung lu gua kencingin. Mau lo. Lobang hidung gua dikencingin, buset. Dia lo kata-kata kayak spiteng. Bang golok-golok tajam ya pagi di asas yang di Gerinda. Ngomong depan gua jangan kebanyakan kejam. Pulang-pulang bini lu jadi janda. Apaan? Bini lu jadi janda. Ngomong yang kenceng. Apaan lu ngomong? Apaan? Bini lu jadi janda. Bini gua jadi janda. Bini gua kan pak lu. Lu jangan begitu. Udah, malu-maluin aja lo. Lu malu-maluin. Lagi lu bohong-bohong sih. Bohong-bohong lu bengkok. Lah kan bohong-bohongan doang. Kalau gue nggak apa-apa, tapi nggak apa-apa lu matiin. Mati, bin lu anak apa lu buat gue. Wah, lu mau polo sama dia? Anaknya biar plastik yang yakin gue. Dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke jempol? Nyari nggak usah banyak tanya, banyak cerita, kita buktiin siapa ngawal benjol. Pelan-pelan ngomong-ngomong ya. Gue, pasang deh lu. Apaan sih lu? Oh, kalau gua diambil. Diambil lagi. Mir, ayo Mir, pelan-pelan Mir. Ya, ya. Ah, Ajuan lu. Tajam pelan-pelan. Di luar puncak lu. Sama lu ya? Goloknya mana goloknya? Wah, diketekin Bang. Ah, diketekin. Ambil. Ya, gua ambil. Sundul. Yang latih golok diambil, ntar pacar gua ambil. Waduh, maruk amat Bang. Seraka amat sih lu. Udah empok nih gua. Udah. Udah bebas dari iklan. Iklan lu udah. Tadi kurang ajar. Boleh teleponnya iPhone lu. Mana jago-jagonya lagi? Lu masih ada gue. Oh, jadi abang jagonya? Lu kena soto. Bang, abang asal tahu dulu rawa tempatnya angker. Sekarang jadi tempat pemancingan. Lah, iya. Terus, Bang, kalau bawa jawara yang keter jangan jalan cacingan. Lu dikata cacingan tahu. Bang, emang bener dulu nyerawet sekarang tempat pemancingan, Bang, pemancingan ada kali pasir. Oh, begitu. Bang, biar badan gue kurus kayak cacingan nih, tapi cewek sini dan lain gini pada naksir. Lah, buset. Yang mana memang sih? Di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam jangan abang matiin. Ah. Abang jago, saya lebih jago. Kita berantem buat ngebukin. Oh, gitu. Ya. Nah, musik. Tawain lu. Ayo. Gampang sih. Gua digambar ketawa-tawa mulu. Kagak. Set, set, set. Hei. Ha, ha, ha. Masa. Wih, sakti. Balik. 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 Ya, 200 bayarannya mau beneran, mau banget. Bakal juga ogah. Ah, Awas lu. Ini jangan tahu. Oh, enggak. Lu ketakutan lu? Enggak. Jadi cerita nih, Bang. Tenang aja baru nih hari kita jadi masuk. Ayo, gimana? Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.